Wszystkie dzieci nasze są, śpiewała w jednym ze swoich hitów Majka Jeżowska. Basia i Michael, Małgosia, a także John. I jak na dzieci przystało, śpiewają piosenki. Przed Neptunusa pięknym dworem stoi Neptun zatroskany. Całkiem nieźle, mimo że Neptun w tej piosence jest zatroskany. Można też inaczej, z instrumentami. Ogdańsku ta piosenka, Ogdańsku mieście mym, mieście mym. Nieważne jak, ważne, że w grupie i o Gdańsku. Przedszkolaki i te mniejsze, 3-letnie i te nieco starsze, 6-letnie, wzięły udział w 3. edycji przeglądu piosenki Przedszkolaki śpiewają o Gdańsku. Ich zadaniem było nauczyć się piosenki o mieście i zaprezentować ją podczas 2-dniowego konkursu. Dzieciaki są zadowolone, daje im to dużo frajdy, że występują na scenie, że oglądają ich rodzice, także widzimy też dużą radość w ich oczach. Maluchy przed wejściem na scenę przez wiele tygodni pod okiem swoich nauczycieli ćwiczyły każdy element wykonanej piosenki. Wszystko po to, by podczas finału wypaść jak najlepiej. Kilka razy trzeba prześpiewać, żeby osłuchały się z melodią piosenki. Nauka tekstu była prowadzona przede wszystkim w sali, w grupie ich. I potem zaczęły się łączenia, melodia z tekstem. Na scenie, przed publicznością, młodym wokalistom kręciło się w głowie i drżały ręce, chociaż żaden maluch się do tego nie przyznał. Czy denerwujesz się przed dzisiejszym występem? Nie. Nie ma żadnej tremy? Nie ma. Dobrze znasz piosenkę? Dobrze. Dziewczynki pochłonięte przygotowaniami do występu przypominały sobie nazwy gdańskich zabytków. Król, długi targ, Neptun. Do konkursu stanęło 68 przedszkoli z całego miasta. Każde z nich, jak zdradza koordynatorka przeglądu, wybrało inną piosenkę. Korzystają ze śpiewnika Gdańskich Lwiątek, który udało nam się wydać na początku tego roku, albo śpiewają autorskie piosenki i dzięki temu poznają historię, kulturę, dziedzictwo Gdańska. Zwycięski zespół 10 czerwca zaśpiewa na koncercie finałowym Akademii Gdańskich Lwiątek w Operze przed występem Majki Jeżowskiej. Wtedy też na pewno usłyszymy jej przebój. Na raz, na dwa, dość już tego człap-człap. Więc weź się w garść, ramion bramą wybiegnij w świat.